Hmunkip ih ummi duhdawtmi nu le pa pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai sal. Tuizan thuthang kan phuan dingmi cu AA ralkap in ALP party an kap hai ih an president telin minung pathum an kap that. Mawleih do awknak ah ralhrang minung 31 an thi ih ralhrang sakhan tiang an laksak lawlaw. Mipi ralkap PDF in drone in ralhrang ralkap 13 an that. Ngeupinci khua ih khuamipi pawl cu khuasung an lut ngam hrih lo. Mi bawmtu pawlkom hrekkhat tla cu anmah dokaltu vekin ralhrang pawl cun ral ah an ruat. Ralhrang Council le India cozah ih thusuak. France ram buainak ah minung 700 leng kaih an tong bet ih khualal inn tiang mawtaw thawn an pahsiat. Mawleih ralhrang sakhan mipi ralkap pawl in an laksak thu NUG in a phuang ti pawl tla an si ding. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. AA ralkap in ALP party an kap hai ih an president telin minung pathum an kap that. Rakhine ramkulh Sittwe khuapi vanzam kiang ih ralhrang thawn thuruahnak a neitu Arakan Liberation Party, ALP, Vice President, Battalion Commander le ralkap pakhat an zate minung pathum pawl cu July ni 1 ah an kap that hai tiin ALP pawl in July ni 2 ah thuthang an pholang. An kah thahmi hi Arakan Liberation Party Vice President Khin Ni Yaung, a hmat 1001 Battalion Commander Khin Chaw Min le ralkap Chaw Chaw Nin pawl an si. Hite pathum hi Rakhine ram ṭhansohnak le thlisia ruangih harsatnak tongmi tualsung mipi pawl bawm dingin tonawk khawmnak an nei ih an tlun lamah Arakan Army AA pawl in an rak kap that. Arakan Army AA pawl in hi thu thawn pehpar aw in an thahnak san ziang thu hman an rel duh lo tiin Tachileik News Agency cun a phuang. A luancia rei lo te khalah Arakan Liberation Party, ALP pawl cu ralhrang kut hnuai ramri hngaktu Border Guard Force, BGF hriamhrei kai ih an hmin an thleng ruangah tu vekin do an tong a si hi tiin tualsungmi pawl in an rel. ALP party hi June ni 26 in 27 tiang ralhrang pawl thawn Naypyidaw khuapi ah tonawk khawmnak an nei. Mawleih do awknak ah ralhrang minung 31 an thi ih ralhrang sakhan tiang an laksak lawlaw. Sagaing ramṭhen Mawleih peng sungih umhmun khuartu ralhrang pawl cu luhcilh ih donak an ton ruangah ralhrang officer pakhat telin minung 10 an thi tiin NUG Wanji cun thu a than. June ni 30 zinglam nazi 5 le minit 15 hrawngah Mawleih peng Tawin khua kiang ih umhmun khuartu ralhrang Khamaya 365, 366, palik le Pisawṭhi 50 hrawng cu mipi ralkap pawl minung 80 hrawng in an luhcilh hai ih an do ciamco ruangah zinglam nazi 11 le minit 45 hrawngah an sakhan tiang an laksak thei cih. Cuih do awknak ah ralhrang officer pakhat telin minung 10 hrawng an thi. Hriamhma tuar khal an tam zet ih an hriamhrei khal tampi an laksak ngah bet. Mipi ralkap lam hi minung pakua in hriamhma an tuar ve ih cumi sung ihsin minung pahnih cu an besia zet. Do awknak a suah hnu Kalaymyo in ralhrang dang an ra ih minung 35 hrawng an si. Zinglam nazi 8 hrawngin 8 le khuai tiang voikhat, zinglam nazi 11 le minit 10 hrawngin nazi 11 le minit 30 tiang a ṭum hnihnak an do sal. Zanlam nazi 1 minit 50 in nazi 2 tiang a ṭum thumnak an do sal lala. Culen Tara U khal in rei lo te, cutin ṭum li tiang rori in do ron ciamco tiin NUG in a phuang. Mipi ralkap PDF in drone in ralhrang ralkap 13 an that. Watlet Suicing khua kiang ih ralhrang hmun khuartu pawl cu drone hmangin mipi ralkap in an kah ruangah ralhrang thi an tam ngaingai. Sagaing ramṭhen Watlet peng Suicing khua kiang ih ralhrang ralkap pawl hi drone hmangin an thahmi pawl cu minung 13 an si tiin Suibui um mipi ralkap pawl in an phuang. Drone thawn an kah ruangah minung 13 an thi ti lawng si loin hriamhma khal nasa tak ih ngahtu an tam zet. Diriam um zet thu pakhat cu kan dungthla June ni 26 Sagaing ramṭhen Sitgaing khua kiang ih mipi ralkap PDF minung 14 rak thattu pawl kha tuiṭum Watlet peng ih drone thawn bom an puah thatmi ralhrang 13 pawl cu an si. Khin U Myo lamah ralhrang pawl in mipi harsatnak an pe sal lala. Mani July ni 2 zinglam ah Sagaing ramṭhen Khin U Myo ne thlang le sak in ralhrang pawl an rat ruangah mipi tampi an tlan rero ih kum 60 ih upa pacang pakhat hriamhreipi in a peh ruangah hriamhma nasa takin a tuar. Khin U sak lamah cun Gambulu ne ihsin zinglam nazi 2 AM hrawngah ralhrang pawl an ra ih Aung Chian Ta khua kiang an thlen ah bom kammi an palpuak. Sakhan hmun an khuarnak Yuatit Kung khua ah an ei in ding a cem ih an va lak phah ah khualuhnak ih bom an kammi an palpuak ih mithi tla an um. An thinheng hriktlaknak ah khuasung lam hoi in bom an kap ciamco ih hriamhreipi an kahmi cun pacang pakhat a peh ngai ih a nunnak a liam cih. caw pakhat tla hriamhreipi in a peh ngai ruangah a thi, tiin Khin U khuasungmi pakhat in a rel. Khin U thlanglam Aihpawhci khua ah ralhrang kawngsil mipi inn kan ursak dah lo titu zaleng an lut ih, Aihpawhci khuasung ih inn a remcang an timi cu an ur kangsak vivo. Mani sun hnu lam khalah Yohtuah ih khua kiangah ralhrang kawngsil pawl an um rero lai ruangah inn ah kan tlung ngam hrih lo, tiin khuamipi pawl cun an rel. Ngeupinci khua ih khuamipi pawl cu khuasung an lut ngam hrih lo. Sagaing ramṭhen Salingyi myone Ngeupinci khua cu June thla zarh hmaisa bik ah ralhrang kawngsil pawl an lut ih, July ni 2 tiang khuasung an um lai ruangah khuasung mipi a thawng tel ralkian in an um rero, tiin thuthang theitu pakhat in a rel. A thawknak ahcun khua 16 ih mipi 6000 hrawng ralkian in an um. Mizan ralkian pawl an pok tikcu ahcun 3000 hrawng lawng kan bawm. Rel duhmi sawn cu an mai lak ihsin minung 3000 cu an umnak hmun tanta in an tlan ṭheh zo a si, tiin Salingyi khuami pakhat cun a rel. Ralhrang pawl cu an khua umhmun khuar in an um timi thuthang pawl a suak rero ih, khuasung ah va lut tahratin kan zoh ngam lo ruangah thuhla felfai cu kan sim thei hrih lo. Mani July ni 2 zinglam ah Makui ramṭhen Yazacu lam ihsin ralhrang kawngsil a sawm tel in Salingyi khuasung ih an luh ruangah khuamipi lam thinphang thlaṭem in an um. Chindwin tipipi khua pawl cu duhphorhnak an tuahmi thusuah vekin Ngeupinci khua kiang zinkap khuali pawl cu inn 90 hrawng an sung ṭheh timi hmuh ding a um. Mi bawmtu pawlkom hrekkhat tla cu anmah dokaltu vekin ralhrang pawl cun ral ah an ruat. Myanmar ralhrang pawl in ramsung minung pawl zawnruahnak thawn a bawm rerotu pawl cu anmah dokaltu vekin an ruat, tiin Kula Tamaka Human Rights lam pehparmi Mahaminci zung OHCHR cun a rel. Cu lawng si loin Myanmar ralhrang pawl cu mipi lam buainak tong dingin mipi lam ih poimawhmi ei le in le an inn le lo pawl an siatsuahsak ṭheh, tiin Kula report ah OHCHR cun a rel bet. Myanmar ralhrang pawl in ram harsat lai caan ah zalen tak ih bawmnak pe tum ih mi bawmtu pawl cu thape lam si loin an rak dokalh, tiin OHCHR ih thureltu Rabina Randasari cun a phuang suak. Tu dinhmun ah minung ting 10 tel in ramsung ah um ngam loin an tlan rero. Mipi umnak inn pawl tla 60,000 leng meisa in an ur kangsak zo ti tla in a sim bet. OHCHR report sungah Myanmar ramsung ralhrang ralkap pawl ih thuneihnak an lak hnu ihsin minung le minung duhdawt awknak ṭawm awk tonnak pawl thawn mi a bawm tumtu pawl kaih an tong ih an hrem bet hlei ah an nunnak hrang a derthawng zet. Kula Human Rights thawn pehpar awmi Mahamindat zung ahcun thuneihnak an lak hnu ihsin ralhrang le a bawmtu dalan pawl ih ruangah minung 3452 an thi ih mi 20,000 leng kaih an tong, tiin thuthang latu pawl in an rel. Ralhrang Council le India cozah ih thusuak. India Defence Prime Minister Giridhar Aramane ih Myanmar ram ni hnih sung khual a ra tlawnnak ah ralhrang council lam thawn an tong aw ih ram hnih ramri remdaih awknak dan lo takin, dan lo takin ramri feh lonak, rit theih si zuar lo ding, a thupten sumdawnnak tuah lo ding, cuvek pawl an rel khawm ih cu pawl cu India News ah an tarlang. Cucu India Myanmar ramri awknak, India lam Manipur ah buainak a sosan rero lai tak caan a si ih, ṭuanvo neitu pawl in June ni 30 le July ni 1 ni hnih sung Myanmar ralhrang council pawl hnenah an va leng. Hi khualtlawnnak ah Myanmar ram ih tlunlam hotu pawl thawn tong aw ih India ih security pawl thawn pehpar awmi thuhla pawl ah phorhsuah thei dingmi chance pakhat a si, tiin India cozah in a tarlang. Khatlam khatlam in anmah thawn pehpar awmi ram leilung pawl ah khatlam le khatlam na ko tuah awk thei dingmi pawl ah remdaihnak sawn kan tuah ding, tiin thukamnak an tuah aw ton veve. Kilometer 1700 leng ramri dai awmi ram in hnen aw Myanmar ram cu ziangvek ṭhansohnak si khal sehla, India ram hrangah direct in a ṭhathnempi ve a si, tiin Myanmar Independent thuhla khal India ram hrangah a poimawh zetmi pakhat ah a tel ve. Ralhrang Council lam ihsi cun hi tonkhawm awknak thu ah ziang thu hman an phosuak hrih lo. Asinain raldonak hmun ah atu vekin India le ralhrang council pawl an hnawihni awk rero ruangah CRPH telin dothlengnak pawl cun ralhrang council thawn an hnawihni awknak pawl bansan hram uh, tiin India hnenah forhfialnak an nei. Cu lawng si loin Myanmar ralhrang pawl hnen ihsin hriamhrei thawn pehpar awmi thilri pawl cu American dollar million 5 leng a zuar ih Indian hriamhrei zuarnak pawl colhsan dingah le blood money thisen kaimi sumpai a phuai ihsin campaign tuah dingin tini sun ah an tarlang. 2018 ihsin 2022 sung India in ramleng thil kuatmi zatek 14 cu ralhrang council hnenah hriamhrei an kuatmi a si. Myanmar ralhrang hrangah China, Russia ṭheh le a pathumnak hriamhrei an kuatnak ram a si, tiin International Peace Research Institute in a rel. France ram buainak ah minung 700 leng kaih an tong bet ih khualal inn tiang mawṭaw thawn an pahsiat. France ram ih thil cang reromi duhphorhnak pawl cu zan 5 rori a cang ih Marseille khuapi duhphorhnak an tuahnak hmun ah minung 700 leng kaih an tong bet. Paris khuapi ramri khalah khualal pakhat ih inn cu duhphorhtu minung pawl in mawṭaw thawn an pahsiatsak. Paris khuapi subak hmun pakhat ih kum 17 minote pakhat cu palik in lamzinpi an cek rero lai ah a kiangkap ihsin meithal thawn an kap. Curuangah cuih minote cu a thi ih France ram sungah duhphorhnak pawl a suak ciamco. Zan 5 rori duhphorhnak an tuah. Khuapi sungah zanvar ten palik duty an tam sinsin ko nain Marseille le Saint-Étienne khuapi pawl ah buainak a suak rero ko. Tipikap khuapi a simi Brest khalah mawṭaw zuarnak pakhat cu mei urkang a tong. Paris khuapi subak ih La Leroy khuapi ahcun cuih khuapi khualal nupi le a fale pawl cu an tlan rero ih a nupi cu sizung ah a um. Facebook parah cun Paris khuapi Champs-Élysées zinpi parah duhphorhnak tuah dingin sawmnak pawl a um ko nain palik pawl cun mipi hrekkhat an kai ih duhphorhnak ih an hmanmi thilri pawl tla an laksak ṭheh. Cu pawl cu anmah nunsimnak menmen le buainak sosang lo ding ih kilvennak menfang a si. Mawlei ralhrang council sakhan mipi ralkap in an laksak thu NUG in a puang. A liamcia June ni 30 zinglam ah Sagaing ramṭhen Mawlei myone Ṭawng Eng khua ih ralhrang council ih Khamaya 365, Khamaya 366 le Pitu Sit komkhawm umhmun khuarnak sakhan cu do an tong ih an sakhan an laksak thu NUG in a tarlang. PDF ih a hmat 1 Mawlei Khayeng Ṭayin 2 ih Ṭayin hmu hohahnak in an do ih ralhrang lam khal in minung 50 vanzam thawn le A5 raldonak bomthlak thei vanzam thawn ṭum li rori do an tong. Cumi hnuah PDF lam ihsin sakhan an lonsak thei. Ralhrang ralkap lam ihsin buci pakhat telin minung 10 an thi. 60 MM telin hriamhrei tampi an lonsak thei thu NUG lam ihsin zuk thawn an tarlang. Cumi thawn pehpar aw in mani July ni 2 zinglam tiang cu ziang thuhla hman an tarlang hrih lo. Tuizan ih kan thuthang phuanmi cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. Caan pe a thawk in a cem tiangin ngaisaknak parah kan lungawi.